Ta rwngni, nwng ano. Ang tongma le thangsinai nwng bai. Tangkhe. Are o 6000 bahai pusongno sa. Tam nwng ba kok kwtal kwtal sai tongla sa, ang nono nwng puila, puila phaiphuru ang nono sajak bwla sa, nini bike bai nwng chanai, ani bike bai ang chanai hwno. Ang to bekar borok bwle nini bagwi nini tisi chana hwnwi phaimani. Hai, ang bai nok nukhung khalang khe ba ang bai no maitu thangsa maitu thangsa chanai ta, haphano nini bike bai chanai, ani bike bai ang chanai ta. Tamano. Ani suit kaisa kaisa dam se 2000, 3000. O gorini dam se 3500. O 6000 pusongnai. O bui samung khainai no 30 din khai 15000 man tongo. Tamano nwngla puila phoro le tamano kok kwtal, puila phoro le kok saya ba. Tamano tamo twi bo tak laha. Soro bo thoklo laha. Kosoi bo kaiwi dong bo rw laha. Tamo je thaina phoro ba nwng biya thana hwnwi sai tong ba. Pura bisal ang thokur glang soka. Bo sai to 20-30 hajar beton mano hwnwi. Nwng bisalni kokno ta sade, chwng kwnwi kwthalai tongna bagwi se nwng ba kokno ba sadi ta, tamano le.